kacaritayang ri sasampuné kabanda antuk galah panumaya kadi panumayané mangkin. Jagat kaliputan kali Napi malih kabaosang kadi sitané duketanana paran-paran, andruang-andruang sitaning jagat kaliputan kali sengarané kacipta. Kalané nyusu ring raga. Dumilah dados kadi paragan kala, nyupidaning nyusup dados ring sajeronan angga carira kasiakiannyane. Raos patut tan tampeni. Dumilah asing-asing kancit Radén, raos sané kapatutan sané madan patut, katiwakan nénten patut, kadi pratiwimbané ngilukan layah tan pikilang Ratu. Nganggo keneh padidi. Tan rerenan dados ngangkenan ring sajeroning pangkep pikeneh ané déwéké padidi dados kasahan pangkep. Nénten ngitung iwang patut. Bilih-bilih nénten mapikangkan ring sajeroning sadrasa sané madan cén ané madan melah, cén ané madan nénten melah, kadi asapunika ida Sang Hyang Aji. Patut kalahang iwang. Dumilah majanten sampun dados kacaritayang, sang sané maraga patut kakalahan antuk sang maraga durakala ané madan pelih itu sujati. Iwang dadi mamurti. Kancit Radit dados katuturan, inggihan ring daging swadarma kaiwangan kadi asapunika, mamurti napi nggih dados parigabdapnyané. Dadi Nah, ngenéna majanten dadosnyané. Sang rumaga patut kabaosang. Matutan ané madan patut nénten kawingkingang. Kadi asapunika dados metu panca baya nguyutan sareng nyama braya Ratu. Uyut Nah, ngenénang dados kadi pertilimba, kadi sarinan pucuk, pada-pada nginggilan beneh, tan rerenan dados ring prawantenan jagaté, wénten sami kuasa. Wénten taler anak olas Nah, ngené nglantur dados kacerita ring palaning sang kabaosan patut wénten dados metu sané kawastanan anak olas. Ngorahin Luh Madé Wali. Bilih-bilih sang anak patuté punika mapisengkem, mapiolas nian kawéntenan sang katujén antuk tamé I Madé Wali Ratu. Mangda gelis, gelis budang. Nah, sang olas kadi asapunika, nampekang nityaning yan tengah I Madé Wali. Rumuhu minakadi atur, dumugi gelis anak I Madé Wali. Kemo ulih Yan nyana madolan malih. Bilih-bilih tutur maning daging sang anak olas asih punika ngruntuhang pawecana untuké punika. Uduh, kéh Madé Wali, belah, belah Madé mulih jani. Sing nyanang, nyanang madolan malih. Madé Wali, yoni. Nah, ngenénang daging kojar sang olas Madé Wali. Raris I Madé Wali nututuri dados ring sajeroning pancuri. Wiraga setata manginutin titah Hyang Olas. Anak liu. Tan karungu. Dumada dados kagelisan dané Madé Wali. Ngrenga pituduh pitutur sang anak olas. Yada wénten anaké ramé tan karuan antuk dané mangda wangi. Ingkang yani melah genah. Napi malih inggian kawéntenan sang anaké ramé kasengguh, majanten wénten dados ring utama, mala genah kadi tur dané madu wangi. Tan mari nyakitin ati. Bilih-bilih dados rena, tan rena kayun dané Madé Wangi, sah getah minakadi kawéntenan anaké ramé nyakitang atin dané Madé Wangi. Tan karungu Dumilah dados ring paswétan pamitan dané Madé Wangi, nénten ngrena, ngrenguang minakadi kawéntenan anaké ramé punika. Madé Wali. Gelis budang. Tan kajetan malih dados paridabdab dané Madé Wangi. Ngetuturi parilampah pamahannyané. Budal sah kagésonan kacerita. Maring umah. Kagelisan dados ring pantaring pamargi. Pamargin dané Madé Wali mulih saking Karang Jendan Madolan punika. Kagiat kacerita Madé Wali sampun rauh ring karang paumahannyané. Umahnyane suwung sepi. Tan sipi-sipi malih dados ring pabudalan dané Madé Wali. Jumeneng rudaka ring karang paumahannyané, nénten wénten kajantos antuk sang sané madué sepi kantennyané Ratu. Sami wénten ring tegalan. Mapikeneh dados anggan dané Madé Wali. Nyuada dané Madé Wali di karang paumahan, inggihan kadi semetonannyané makatah makuéh, wéntennyané magenah irika ring karang panegalan. Panumayan. Duaning kaucap-ucap antuk Dané Madé Walu, mamanung inggihan semetonannyané wénten ngalap entikan petak janané rika ring panekalan sakadi jagung kabaosannyané, Ratu. Madé Wali. Ngejang dagangan. Nglantur dados anggan Dané Madé Wali. Teked ring kori barak paumahannyané, nénten lali dados Madé Wali ngenah anina kadi saring daging pedagangannyané, Ratu. Raris ngranjing ngarak ngancing kori Dan rerenan malih manah Dané Madé Wali. Ris sasampun gumanti rauh irika ring Karang Kedangkang, neked dados Dané Madé Wali irika ring tengah kamarnyané. Lan dumadak malih dados kayun Dané Madé Wali. Sedih kingking anggan Dané Madé Wali. Matetangisan ring tengah kamar. Anaké juari. Nah, ngenénan sedih kingking Dané Madé Wali. Nyantenang inggihan kawéntenan anaké benih tekén padéwékané ri kalané rika ring Karang. Dadi rasa Dumilah pisan dados kayun Dané Madé Wali. Maparisesel ring padéwékannyané. Sing ada ajiné dadi déwéké, dadi jelema né ada di Karang Kedangkang. Napi tresnané kari. Raris, raris nunas ica anggan Dané Madé Wali. Majeng maring Ratu Sang Hyang Kawi Agung, yén kadi asapuniki tapak tilas kauripan titiangé, napi sané sayan, sayan tresnin titiang, Ratu. Hidup penemuan. dadosangan dané mangké malu. Maparisesa inggihan salantang uripnyané kajantos antuk karasayang jengah ring sajeronan ngamong urip dané Madé Waluya. Sami, sami. Toyan waspa deres medal. Nyadé kadi tokéh tanana paran-paran. Anruang, anruwung pikeneh dané Madé Waluya. Nyangsan trepesan toya segara danuné. Metu saking matan dané Madé Wali kaliwatannyané. Lanturan titiang nyaritayang inggihan kawéntenan yayah renan dané Madé Wali maprabawa ipunnyané sedih kingking ngliwat kadi kawéntenan semitan ipuné. Madé Wali sampun mulih. Nglantur dados ipun-ipuné utawi méménnyané Madé Wali. Tetanya majeng maring pianaknyané, dadi kih pulih anak Madé Madé. Bina ring suba, suba. Ngangkaman dados kayun méménnyané Wali. Mingetan ring saperlu tanak tanda Ki Madé Wali. Duh, kih sané liin suba-suba kadi munyin mémén. Budal sampun nganyit lampu. Nénten wénten tios dados pitangkal. Méménnyané malih minget ring sajeronan pangwit minaban minakadi kawéntenan kawalin dané Madé Wali. Yan suba ja ngenyit lampu kacaritannyane. Né mangkin seledang budal. Nah, ngenénan dados matetakeh, matetakeh méménnyané Madé Wali. Kéngkén ja pundukan pianaké. Dadi seledan, dadi seledan suba ya. Kajung awisné ada dini jumah.